Oedd Caerdydd yn ddewis amlwg iawn i fi o'r cychwyn achos yn amlwg mae gennych chi ffactor y brifddinas yn denu ac yym yn cynnig llawer o gyfleon ond tra ar yr un pryd yn ddinas fechan a chartrefol. Ie, yn ystod 'y nghyfnod i yn byw yn Llys Ynghennydd ges i gyfle i wneud ffrindiau fydda i yn sicr mewn cysylltiad efo nhw am oes gobeithio. Dwi'n byw eleni hefo dau allan o'r pump oedd yn byw efo fi yn Senghennydd ac yn sicr mewn cyswllt efo weddill o'r rai yn y fflat yn ogystal. Oedd Neuadd Breswyl o'n i yno fo yn un o'r rhai yym oedd yn agosa i ganol y dre ag i'r coleg felly lleoliad perffaith a deud y gwir os i be bynnag oeddech chi eisiau neud, mynd i coleg yn ystod y dydd a wedyn i'r dre. A ges i gyfle i neud ffrindiau da iawn yn yn ystod 'y nghyfnod i'n Senghennydd. Ffrindiau oes deud y gwir a ffrindiau dwi'n byw efo nhw erbyn hyn yn yr ail flwyddyn. Mae Tal-y-bont chydig bach yn fwy moethus os ydych chi isio yym en suite ac yn y blaen, ond ar y llaw arall mae Senghennydd yn agosach at y y dre ac yym felly nes i ddewis llety. Nes i benderfynu byw mewn neuadd y preswyl gan ei bod hi'n rhan bwysig o fod yn fyfyriwr, symud allan o adre, symud i ran arall o'r wlad a bod yn annibynnol, edrych ar ôl yn hun, bod yn gyfrifol am goginio. Na, mae'n rhan hollol bwysig a dylai pob myfyriwr wneud o. Cyn symud lawr i'r brifysgol, mi o'n i yn poeni am bethau fel rhannu bathrwm, rhannu cegin. Doedd 'na byth broblem efo rhannu pethau chwaith. Mae Caerdydd yn le grêt i fyw ynddo fo, a mae 'na rywbeth ar gyfer pawb. Mae'n le fforddiadwy iawn i fyw. Um, sdim angen defnyddio trafnidiaeth gyhoeddus, sdim angen dod â car. Mae bob dim yma, a mi fedrwch chi gerdded i bob man. Mae diogelwch yn amlwg yn ymddangos yn flaenoriaeth i'r Brifysgol. Mae yna rywun ar gael 24 awr y dydd os ydych chi angen cymorth, fedrwch chi alw'r llinell gyswllt a fydd yna rywun yn dod i ymateb i unrhyw bryderon sydd ganddoch chi. Yym, a dych chi'n teimlo'n ddiogel iawn yn byw yng nghanol gymaint o myfyrwyr hefyd. Mae'r undeb wedi lleoli reit yng nghanol y campws, yym, yn ymyl y prif adeilad, jyst dros ffordd i'r prif adeilad, felly mae hwnnw yng nghalon y myfyrwyr a'r holl fwrlwm ar y campws ac yn y blaen. Mae'r undeb yn cynnig llu o wasanaethau, le i chi gael cymorth os ydych chi'n dymuno, a hefyd mae o'n, mae'r undeb yn darparu cyfleon i ddatblygu chi'n bersonol, i ddatblygu sgiliau trwy fel dyfarniad Caerdydd ac yn y blaen, felly mae yna o bethau ar gael yn yr undeb a hefyd mae yna glwb nos da iawn yno. Yn Tal-y-bont mae 'na ddigon o gyfleusterau chwaraeon a canolfan cymdeithasol felly digon o opsiynau, digon o gyfleoedd o bethau i wneud unwaith mae'r diwrnod coleg yn dod i ben. Mae symud i fewn i Lys Ynghennydd yn ffordd grêt o wneud ffrindiau. Chi gyd yn cymdeithasu efo'ch gilydd hefo'r gymdeithas Gymraeg. Chi'n tueddu i nabod lot o bobl drwy'r ysgol neu drwy ffrindiau, um, bod wedi cyfarfod pobl yn steddfod a ballu. So mae'n grêt, ydych chi'n nabod pawb yn barod bron. Mae'n naturiol bydd rhai myfyrwyr yn poeni wrth reswm am fyw oddi adre am y tro cyntaf, ond does dim rhaid poeni. Yym yn eich yn ystod eich cyfnod yn Wythnos y Glas er enghraifft fyddwch chi wedi cwrdd â llwyth o bobl newydd, fyddwch chi'n teimlo bod chi'n rhan o gymuned a fydd yym o fewn dim ond ar ôl byddwch chi wedi wedi hen setlo yma.